Belai kheno tibra haseo sinimung manui tongo tabuk bo sinijagani tongo director Bimal Deborma loba hingke jotono sinuo loba ni bufa Manik Deborma o naitok sungsonno yakar kolangka saksori hamya wngui langma sasunani nangka loba ni bufa thwimani salmari wngkha 22 tarik 1 mas 2024 diboni jorao langma soka nog nukungni borokno busa butwino yakar kolangnani nangkha. Menai rohor di